Ladies and Budi, di bawah gumpalan awan, ia berjalan, kaki melangkah perlahan, hati bagai tertahan, betapa curam bumi akan ditempuh hingga mengalirkan peluh, tubuh tua bagai seonggok rongsokan, bisa tiba-tiba jatuh, hancur berserakan, tapi hati dikuatkan, tubuh bergetaran seperti mendapatkan hangat perapian, tekad pun dibulatkan. Langkah menuju jalan curam pun dimulai. Lutut bergetaran, mata agak rabun. Selalu memandang pada jalan di hadapan, sesekali ke bawah, ke dalam lembah. Di sana tergenang air, bernyanyi, berdesir, bagai memanggil, "Di sini aku, datanglah padaku, rebahlah di pangkuanku. Tidurlah di pelukanku, akan kusambut kedatanganmu, kunyanyikan kehadiranmu." Suara panggilan bagai tak kedengaran, karena sayup, sayup bagai dalam kelam, bagai dalam hujan. Tapi hati si tua menerima panggilan amarlah nyata, bagai suara jernih mengalir dari setetes kasih. Suara panggilan mendesah dari jauh, bagai dari dalam gua, bagai dari zaman lama. Kini ia terdengar membawa rindu, membawa tangis padamu. Tangis apa? Rindu apa? Tak ada yang tahu. Daun tak tahu, pohon tak tahu, akar pun tak tahu. Hanya riak danau berkilau membawa kabar, ingin membawa kabar kepadamu, hanya kepadamu. Langkahmu semakin dekat, tiba di pantai bersurat. Di sana tertulis lama namamu, nama yang dulu pernah ada, tapi kini tiada. Zaman telah menghapusnya, timbunan waktu menutupnya. Pandanglah batu di bawah kakimu, basah oleh ratapan. Rasakan dingin rindu, dingin rindu mengalir ke kalbu. Pandanglah riak danau bersenda gurau menyambutmu, bagai suara tetabuhan berhamburan menghampirimu. Kau akan terlena pada batu purba, memancarkan air jernih, memancarkan kasih. Telah tersimpan lama dalam bejana alam, bertahan dalam diam. Tubuh bagai terbang di atas hamparan menggenang, danau biru memeluk rindu, bagai berbisik serta menyelidik apa yang dibawa pulang dari pengembaraan lama menghilang. Adakah setetes ilmu akan disebar di negeri Indatu? Adakah setetes kasih mengalir di tasbih akan dibawa meniti lembah yang menunggu dengan tabah? Pucuk
tinggi juga menanti. Adakah terbersit di hati membawa sepotong rindu untuk berlagu, bernyanyi seperti dulu saat bulan tidur di langit bludru. Jalan kecil berbatu kerikil seperti menyindir. Kami tak ingin buat tangan, kami hanya rindu pada kakimu. Sekali waktu akan berjalan kembali, berjalan di jalan ini yang lama kau tinggal pergi. Riak air danau seperti bergurau berbisik parau. Pandanglah reruntuhan. Di depanmu berhamburan batu hijau lumutan. Sebagian masih tersusun rapi, disiram cahaya setiap hari, tempat sholat dan mengaji. Tempat sholat